Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон кӗҫех ӗҫлесе каймалла. Авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ӑна уҫасшӑн. Паян Чӑваш Енри паха опытпа Киров облаҫӗнчен килнӗ делегаци паллашрӗ. Асӑннӑ полигон тӗллевӗ хытӑ каяшсене тирпейлесси тата вӗсене сиенсӗрлетесси. Вӑл тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи ҫӳп-ҫапа йышӑнӗ. 32 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ полигон ҫулталӑкне 200 пин тонна каяша тирпейлеме пултарӗ. Чи пӗлтерӗшли, ҫӳп-ҫапӑн пысӑк пайне тепӗр хут производствӑна ярӗҫ. Ҫак проекта хута яма патшалӑх хыснинчен 600 миллион тенкӗ ытла. Каяшсене тирпейлесси коммерциллӗ организаци 850 миллион тенкӗ хывнӑ. Асӑннӑ учрежденин концесси килӗшӗвӗпе 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ӑна вӑл вӑрах вӑхӑтран ҫынсем ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлекен укҫаран тавӑрӗ. Ҫитес ҫулсенче Киров облаҫӗнче те ҫакнашкал проект пурнӑҫа кӗртесшӗн.